Huriani tuhatta sadarion ima pesta paduahon mamestahon parningotan hatutubuni tuhatta Yesus Kristus. Alani hupashatami ma tuhita salhutna. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Marpungu dohita nuaing maka muliatehon balgani holong ni debata tu portibion ubay naro ibana paluahon hita. Mandok mauliate Kami ti debata alani gudang ni asli rohana di kami ay di basa-basahon anakna nasa sadayut tu kami kadangolana asa unang magong alay asa dapotan hanguluan nasa liling-liling na di ibana. Atong tapahibul marohata majakon ibana tubu di rohata nang di parsaurata marhite-hite parmingguata di obason tapuk kama parsobauta tutuhata tapahobar manguluta madapoton parsauran nabadiai marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, amen. Nunga patar hangoluani, jalanunga huidahami, jalanunga hu hatidakon hami, dohot hubaritahon hami tuhamu, hangoluan na saleleng ni lelengna, nadilabung ni amai hian jalanaung patar di hami. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang madok mauliate dohami tuho ala ni godang ni asido tolong ni roham diami ai di basa-basaon hodo anakmu nasasadei tuhami na di pardangolanon asa malua hami marhite-hite ibana sia dosa dohot hamatean saleleng ni lelengna hupangido hami tuho sai sodangi marohanami na holomi marhite-hite todi parbadiai akup ni sai parohai mahami
asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami di bagasan nagogotan dohot pangujunan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal na paduahonon, imanatar surat di sada Johannes biduopat, mamuka sian ayat 10 onom ro di ayat 10 sia, songonon ma didok disi. Nunga tatada jala tahapor siai holong ni rohani debata dihita, debata do haholongoni, jala halak namian di bagasan haholongon, ido namian di bagasan debata, jala debata di bagasan ibana. Disimal gabe tipak holong ni rohani bagasan hita, pola marhias ni roha hita dari parumani, ay songon ibana, songon ido nang hita di portibion. Dang adong biar di bagasan holong ni rohai, alai di pabali holong ni roha naung ripasido biari, ay nabernit do anggo biar, jaladang ripas holong ni halak nama biar, maroha holong mahita, ala ibana jumolo maka holongi hita, ido sahatna atong rap magido gogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon ng barto patikmi. Amin. Marede hita. Huria ni tuhata, na jongjong dohita diadopan ni debata, apala di minggu pesta Natal paduahon sadarion. Dang tagamon somanol solihita marningot akadosata, dohot pangalaw syota diadopan ni debata, imana taula marhitehata dohot pambayanata diaka nasalpu. Atong tatopoti madosata, nataulahon diadopan ni debata dohot dongan jolma, tapamanat marohata jala taparhatopot mai di bagasan roha namagupu.
Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan, para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporsyaon di bagasan rohanami hian. Salhut dohami manibil sian aka dalanmu. Sian pardangolan akan bagas doahu jauh-jauh Tuho. Ale Jehovah, ale Tuhan, saya tangi homa suaraku, saya patinggil mapinggolmu tumanyon suara ni anggukon. Masay godang do pangalosyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam, dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalosyon nami. Saingot mahami hobar tuasi ni roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigima baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Songonodo pakaholong ini debata di Portibion. Olado anakna nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganupna porsia di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Maredehita. Tabege mahata ni debata turpuk di minggu Natal padua honon. Imana tersurat di Galatia biduopat mamuka sian ayat opat sahat ro di ayat pitu. Songonoma didok disi. Alai dung dapot gok nitikina. Disuruh debata ma anakna tubuh sian boru-boru ginom goman ni patiki. Asa ditobus akan lagi lombang di patiki, asa tajalo ruhur paramau. Alai ala anak kamu, disuruh debata do tu bagasan rohata todi ni anak nai, nama Jojo, Aba, Aleamang. Di baheni dan pehato bako, tu anak doi, alai mulo anak laos paneado, boli disian debata. Ido sahatna. Martua maakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita.
tidakon maha porsiau tai, songon nahina tidakon nidong atas saha porsiaun di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, natumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah Nasaret, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siaton di parbadia adorang sohabubuan, ido tuhata natumaon na bernit di panguman ni silatus, namatar pajal loibana di hau pinor silang, natua tuban watoru dung ditanom, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siam ni debata Jehovah, amanai parguna sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dot namate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasan di dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolo sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Salam, selamat Natal madihita saluhutna. Huriani tuhata, tabigema songon sunggul-sunggul di parminggota di bahasa sadarion. Na parjolo guarni minggu sadarion ima pesta Natal paduahon. Topik minggu holong ni debata na paluahon. Na paduahon. Parmingguon masa Covid, hobar tu perkembangan masa Covid, jika parmingguota asa tajaga ma protokol kesehatan, jala hobar tu jakwal ni week, tabe ma hita marminggu. Napa tuluhon, parmingguon di HKBP Dame, patu pota do parmingguon di HKBP Dame berbasis week, minggu 27 Desember 2020. Nah parjolo masuk pukul 8 sahat tu pukul siawib bahasa Indonesia live streaming. Nah masuk tu gereja wek aspol pelen STT dohot termin. B masuk pukul 10 sahat tu pukul 11 bahasa Batak. Nah masuk tu gereja wek agraria. Parmingguan hobar tu protokol kesehatan jala torop ni bangku gereja na boleh dipakai 5-37 bangku. Akan sekeluarga boleh ma sabangku parhudulna. Na paupaton di parminggota di bagasan sadarion saud do di patu pahuriata padidion nabadia tu akka poso-poso anak ni ruas ni huria kebidame. Songonima sunggul-sunggul di mingguta perayaan Natal paduahon, saya tuhat taman madongani do mangaramoti hita saluhutna martangiang mahita. Debata Jehovah amanami na marhabangsa di Banua Gijang, go puji-pujian disombahon rohanami tuarupan meli Tuhan, disaluhut dengan bahasa doa sini roham na toktong madongani mangaramoti hami boy hami marhai pasun satu tikion. Nang ditikipi Tuhan di namarpung hami marsaurap doa kadongan sahuria ima dinalahu mabigi hatam naneng sipatol hasun ni naposom alai Tuhan dang torop dope hami marminggu alani situasi Covid 10 namasa di tonga-tonga nami di tonga-tonga di Portibion namangido mahami Tuhan nasa homa toktong nama dongani mangaramoti hami doh menjagai hami sian Covid 10 jalamangido hami Tuhan asa balok koma Covid 10 sian Portibion tulau para siami asa bui hami beraktivitas
Asabui kami mangulak keluar nami Tuhan. Jalabui kami marsaur marminggu di bagas doromon tu ari-ari na mangihut. Tuhan debata amanami nunga dibuan na toras akaya na kon na sida poso-poso ima dinalaw macalo padidion na badia. Pasu-pasu maya na kon al Tuhan pasu-pasu nang natoras na. Pargugoy natoras na asabui maparmudu-mudu. Akaya na kon na sida asabui ibur-ibur magodang jala boy siwan las ni roha jala tau biar midahoma toktong yanak koni ali Tuhan tu hari-hari na mangihut. Tuhan debata amanami toktong dubunan nami kasang nami saluhut na ka ruas nuhriam na tongon di bagas parsahiton ho matoktong na madaoni ho matoktong Tuhan na mangalihon pasu-pasu makaubot na pinangan na sida. Anggia tutu boy malum tanggal sait narung di pamatang nasida saluhut na. Tuhan debata amanami song-song nang dia ke keluarga nami saluhut na manang di dia bepe nasida Tuhan. Keluarga ni ruas ni huriam tuho mapasat tami nasida Tuhan. Asa ho matokton nama dongani mangaramoti nasida dinganan nabi. Suang-song nang akaya na kon nami na met-met na magodang na jonok sian hami manang nadau sian hami. Toktong maho Tuhan nama dongani mangaramoti do majagay nasida. Toktong mapatau nasida mau liati dohop ajono kudiri na Tuhan. Tuhan di batama nami toktong dubunan nami bestang nami saluhut na ruas ni huriam parahaladu nang uluan nami. Suang-suang nang pamarita nami asa toktong pasu-pasu nasida Tuhan. Sabui mardal do dinggan roda pemerintahan nami tu hari-hari na mangihut. Tuhan di batama nami suang-suang nang di parminggon nami di bagas sadarion ho matoktong nama na hadir di tengah-tengah nami na tukboy mangalihon pasu-pasu di hami. Stokin na Tuhan bigon nami mahatam na nang sipaston ni naposomi. Pasu-pasu ho may tu hami ganup asaboy ho pakai hami di ngulun nami si ganupari. Si sa dosa nami nagudangi asa unang taraba kapasu-pasu nang pangaramotion nang sipaston mo betu hami. Mau lihat ma di sobahro nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede Mahita. Dame ni debata sian salut na roha ima mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Horas madi ita salutna. Horas madi ita salutna. Selamat hari Natal. Hatani debata di mingguta sadarion ima natar surat di Yohanes bidutolu mamuka sian ayat 14 satro di ayat 20. Yohanes bidutolu ayat 14 satro di ayat 20 laos marsikat soring mahita amanginang laho majahasa. Jadi songon naung pinatibo ni si Musa uloki di halongonan songoni naeng patiboon anak ni Jolmai. Ay songono do holong ni rohani debata di Portibion
pola do anak nana sasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saleleng-leleng na di ibana. Dang siuhuman na porsea di ibana, alai anggo naso porseai nunga hona uhum, ala so porsea ibana digoar ni anak sasada ni debata. Ay ganup na mangulahon na roa hosomdo rohana di natiuri, jaladang didapoton natiuri, asa unang gabe patar akka ulaun nai. Ido yanggo sahatna. Dihamu salut na manami dot inanami nahi naholongan di bagasan Yesus Kristus. Molo didok naholong do rohana berarti na adong do pengorbanan. Molo didok holong rohana tudongan na HP di paholang ibana siandongan na berarti dang naholong rohana. Holong rohana tudongan na HP dang diatoy ibana dongan nai berarti dang natada holong rohana di dongan nai. Dihamu saluhutna amanami dot inanami molo taida holong ni rohani akan atoras marnida akayanakonna nangpe gudang hasalaan ni akka iyanakonnai alai toktong do dipatuduhon natorasi holong ni rohana tuyanakonnai. Nang pe songon na jugul badal dang dioloy hata ni natorasna alai anggo holong ni natorasi toktong do dipatuduhon tu akka yanakonna. Dipatuduhon doi amanginang marhite-hite na toktong mangalehon akka poda. Mangalehon hata si paingot tu akka yanakonna. Maparmudu-mudu yanakonnai pasikolahon akka yanakonna jala mangalehon narikoti tu akka yanakonna. Ido nanaing patuduhonon ni Yesus Kristus tuhita saluhutna. Songo dia do holong ni rohani Tuhan Yesus Kristus tu saluhut akka jolma pardosa. Toktong do ibana patuduhon pengorbanan asa sesa dosa ni ganup akka jolma diuhum manahona uhum do Tuhan Yesus dihau pinursilang. Alai toktong do dipatuduhon debata tu saluhut akka jolmai mangalehon akka poda. Mangalehon akka sipaingot. Pasahaton hata ni debata tu ganup akka jolmai. Patuduhon akka nadinggan halongangan tu akka ganup jolma. Taida mamanginang sian pasal toluon ayat sada satro dia 20 sada on ma percakapan ni Tuhan Yesus Kristus
maradopon si Nikodemus. Pakatayon ni Tuhan Yesus Kristus dohot si Nikodemus. Ima si Nikodemuson halak Parise, pemimpin Yahudi. Molo halak Parise hatani si Musa na mangalehon manang pabotohon patik ido na dihapor siyay na sida di bagasan nguluna. Ido na dihapor siyay halak Parisei hata manang patik na ido dihapor siyay na sida. Alay adong do percakapan ni si Nikodemus maradopon Jesus narodo si Nikodemusi amanginang manopot Jesusi tiki borngin nai. Buasa di tiki borngin didapoton Nikodemusi Tuhan Yesus. Mabiar do si Nikodemuson tu akadongan na habotoan madapoton Tuhan Yesusi. Ala dang dihapor siyay halak Parisei aha nanidok ni Tuhan Yesus Kristus. Ido iban na dido Tuhan Yesus haru naung diidahamu nahubain di portibion dang dihapor siyay hamu. Lama na terjadi manang na di bandua gijangi ninna. Alai sian hapor siyaw ni si Nikodemus rodo ibana madapoton Tuhan Yesus. Ala porsia do ibana nabinahen ni Tuhan Yesusi. Halongangan nabinahen ni Tuhan Yesus Kristus. Pangajarion nabinahen ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan ngoluna maradopon akajolmay. Ala di do rohana hami akka para nabi manang akka guru pangajari dang boy hami mabahen halongangan songon nabinahen ni Tuhan Yesus Kristus. Jala dihapor siya ibana ido debata anak ni rajai. Alanido amang inang didokata ni debata dia sapronomi ay songonon do holong ni rohani debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hangoluan na saleleng ni leleng na di ibana. Dihapor siyai patuduhon holong ni rohani Tuhan Yesus doi tuganup akajolmay. Ido na hinapor siyaw ni si Nikodemus. Alanido amanginang ikodo tarimang-rimangi di bagasan parnguluata ahado makna Natal manang kelahiran ni anak ni debata Tuhan Yesus Kristus di bagasan nguluta. Manang naholan makalason alalas do rohani jolmai dongatai di Natalon. Manang naholan mangihut-ihut dohita di perayaan Natalon. Alai toktong do pabotohon hatani debata di bagasan parnguluata. Kelahiran ni Tuhan Yesus Kristus naing ma mian di bagasan rohata ganup. Naing ma kelahiran ni Tuhan Yesus Kristus mangulu di bagasan rohata be. Ala napatuduhon holong ni rohana do ibana ro tu portibion.
ala na patuduhon asini rohana do ibana rotu portibion. Ido iban na idokon di tema mingguta sadarion di pesta Natal paduahon. Memang dang hari Minggu sonari, hari Sabtu do. Alai par mingguata sadarion. Ima holong ni debata na paluahon. Holong ni debata na paluahon. Ido nanaing suatonota di bagasan rohatta ganup marsada-sada. Ikodo marparbue haroro ni anak ni debata Tuhan Yesus Kristus di bagasan parnguluatta. Ikodo gabe marparbue haroro manang kelahiran ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan parnguluatta. Ala tahaporsiai haroro nai ikon na paluahon akajolma pardosaido. Dari minggu nasalpo do kami doa manginang hamumulak ni parjahatido tumadiko dalanna ido nahinalomohon ni rohani debata diganup akajolma. Hamumulak ni parjahati. Alanido molonung di palua Yesus Kristus marhite-hite holong nahita unang be gabe mulakulak muse hita mangulahon akka ulahon dosai alanaung disesa Tuhan Yesus Kristus dosata. Alanaung di palua Tuhan Yesus Kristus hita sian ganup akka dosata. Alai tanikmati ma proses kehidupan nih. Tanikmati ma proses perkembangan ni hapor siau tai di bagasan parnguluata. Alani dihamu amanami dot inanami nama buan dagdanak tupadidion nabadia. Toktong ma holong ni roha ni Tuhan Yesusi namian di bagasan rohamunai. Holong ni rohani Tuhan Yesusi naung di pasahat ibana tuhita saluhutna tuhamu ima baik kamu laho maparmudu-mudu akayana kumunai. Ima baik kamu laho mamodai akayana kumunai. Ima baik kamu laho paingoton akayana kumunai. Alani posdorohaku dihita saluhutna manami dot inanami tarlumobi dihamu akkana tua-tua na mabuani anakon na tardidi marparbue ma hatani debata naong ditangayok kamu na ditikion bahen hasangapon digoar ni debata. Amin martangi yang mahita. Mauliate malay Tuhan di pasat rohanami tuho di asidot holong ni roham na toktong madonga ni hami. Boy hami ali Tuhan marhai pason satu tikion. Boy hami ali Tuhan patupahon ibadah nami parminggon nami. Imana mamuji pasangapon guar munabadiai marhiti hatam dot edde nanaing edde honon nami dope. Alani ali Tuhan tuhodo pasaton nami ulaon nami ditikion. Parminggon nami ditikyon. Asaho ali Tuhan nama ni roy roha ng pikiran nami. Nama norangi roha ng pikiran nami ali Tuhan. Asa toktong tarjalo hami hatam naong ditangyo kami. Jala naing jalo nami hatam di ari-ari na mangihud dopi ali Tuhan. Toktong parbisuki hami. Tarlumobi ali Tuhan diakan atoras na mabuan yanakon na tardidi. Parbisuki saluhut akan atoras ali Tuhan. Asa marbisuk na sida, maparmudu-mudu akayanakon naong pinalehonmu tutong-atongan ni keluarga ni nasida. Holan marhiti anamu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Maredehita laos tapasahat mapeleata tujolo.
Nuaing saat mahita tulaon padidion tudak danak. Marede mahita sian bukede nomor 140. Alea manami na di Banua Gijang narodo hami tujolom mabuan akadak danakon sayasi maroham jalo manasida gabi anakonmu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jongjong makanatoras na mabuan akayanakon. Atong hamu akadongan na mabuan dagdanak si didionon, tangion hamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion, ninna madok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, say dong anakku dohamu ganup ari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manang ise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan, alai na so porsea hona uhum sogot. Tanggion hamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong ma akan na mabuan dagdana tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai di pisang akasisian naima na mabuani. Jadi dung diida Tuhan Yesusi sogo marohana di dokma luas hamu ma akadak danaki ro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajau ni debata natutudo nahudoko tu hamu manang isepe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akadak danaki dia pehon matangan natu nasida mamaso nasida hati dakon hamu majolo hapor siau tai rapamu mado 2-3 ya. Lahon rutusya mo debata champa. Disimay bana pema mulakso tutang. Ao porsya. Doho desa. Doho dihatai naman do. Doho. Atong alusi hamu ma hata nahusukut tonon tu hamu.
Dipangido hamu nuaing di dion akada danakon tu bagasan ni haporsiaon muna. Rapa memalusi. Napaduahon beha naulo dohamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata. Naulo dohamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai romahamu tujulu. Kepalanya sebelah naik ke atas sedikit lagi. Ale Asley Beatrice Van Roy Siagian. Di mau tu di bagasan guar di bata ama, tu di bagasan guar ni anak Tuhan Yesus Kristus, tu di bagasan guar itu di Purbadia. Pegang ya, ini aja pegang. Ale Yeskiel Rafael Pandapotan Sitorus. Ale Matthew Davin Pangihutan Sitorus. Di mau tu bagasan guani di bata ama, dohot guani anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guani to di Purbadia. Yang mana duluan ini? Abangnya. Bacanya Ruiz Genius. Bikin sebelah sini kepalanya. Pegang kepalanya, Pak. Ale Ruiz Jen Yosia Raja Guguk. Budi mau tu bagasan guari di bata ama, dot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di Purbadia. Amin. Reya. Ale Reya Kasih Angelin Raja Guguk. Budi di mau tu bagasan guarni di bata ama, dot guarni anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di
Ale Evelyn Eira Borusi Hombing. Udi di mau tu bagasan guarni di bata ama, dot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dot guarni to di purbadia. Amin. Joy Israel atau Israel bacanya? Israel bacanya. Ale Joy Israel Sinaga. Ale Brian Gavin Simangunsong. Ale Lisbeth Sianipar. Ale Selin Amora Sidauruk. Bacanya Samil. Bacanya Samel Kristiona. Ale Samel Kristiona Haloho. Bacanya Gracia apa Gratia? Gratia bacanya ya. Ale Kasih Gratia Sembiring Pelawi.
Ale Joakim Timothy Panggabean. Ale Faresta Elvano Siringoringo. Ale Michelle Abriana Aritonang. Kudidi mau tu bagasan guar di bata ama, doot guar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, doot guar di porbadia. Amin. Mari de mahita sian buku de nomor 145 ayat 1. Martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami akadak dana ko tuho. Jala di jakon hodo nasida gabe anak konmu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hangoluan na saleleng ni lelengna. Asi maroham doh di akanatoras ni dak danakon. Sai pargogoy jala ajari manasida manugunugu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli dia ka arta ni harajaonmu. Alea manami na di banua gijang sai pinurbadia maguarmu. Sai roma harajaonmu. Sesaut malamoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togio tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na punah harajaon. Dot hagogon. Rodi hasangapon saleleng nileleng na. Amin. Mare dehita musia mahinang. Sian acarata nomor 15 buku ede nomor 605 ayat sada laus jongjong mahita.
Hurian itu hata tungpe di bagasan parukilon hita alani pandemi COVID-19 siaon. Alai toktong do hita mangolu di bagasan pakirimon. Ubayan boy hita nuaing makalason hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristusi. Ala disima tarida habasaon. Dohot habasaron ni debata si palua hita. Dada alani ulauta hati goran. Ubayan na di palua ibana hita. Tungsian asi ni rohana do. Nau miusehanai tu hita, buas marhite-hite Jesus Kristus, si palua hita, asa gabe tigur hita, binahen asi ni rohana, jala setean hangoluan sa leling-leling na, mangihuton pakiri ngoni. Haposa do hatai jalanaing ma gomos hati dakonon mui di pangidoro haku, asa nasida na di bagasan debata, di dapoto do na tiuri, ima na mangulahon hasitongani, ima nauli jala hasea di jolma. Tatangnya kon mapeliata. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salut si leon-leon na dinggan dot nasa ulibasa na maliutus. Upasat hami masyan na ni leon mi tu hami pelian nami tu ho. Sejalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasia kami pelianon, pati bulhon harajaon mulitongatongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni sileon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, se saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu sien Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho.
Didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Shalom. Selamat hari Natal madihita saluhutna.